progresu servisu operasaun iha Portu Baía Tibar durante ne'e la'o ho di'ak loos, maske sistema servisu ne'e hanesan buat foun ida. Tersa-feira semana ne'e, loron 28 fulan Marsu tinan ne'e, Chairman Timor Port SA, Rafael Ribeiro, ba jornalista Televizaun Timor Post esplika kona-ba progresu servisu iha Portu Tibar nian hafoin inaugura iha tinan kotuk. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Chairman Timor Port SA. Portu Tibar nia operasaun mak hanesan hatún sasán husi ró, depois tau iha yard, depois maka ema prosesu dokumentu sira mai ita atende, hotu tiha ita entrega sasán ba nia na'in, sasán na'in mai tula kontentór sai husi portu ba sira-nia fatin. Ne'ebé antes ke inaugura iha dia 30 de Novembru, ita halo trial, trial iha hetan dezafiu balun tanba kondisaun ne'ebé foun, sistema servisu ne'ebé foun, maibé ita tempu ne'ebá trial ne'e di'ak tebes, ita halo hotu, i depois bainhira ita halo inaugura, operasaun la'o di'ak tuir ita-nia planu ne'ebé mak iha. Progresu servisu di'ak, hanesan ita-nia ema sira-ne'e maioria ne'e ema foun, rekrutamentu foun, i ema foun iha indústria ne'ebé maka foun ba Timor, maibé maioria ita-nia ema sira Timor ne'e hetan treinamentu ne'e sira simu di'ak, sira servisu di'ak, i ita-nia productivity ba be agora ne'e la'o di'ak, se ita kompara ba be Portu Dili ne'e di'ak tebes, ita kompara ba portu balun iha área Indonézia ne'e mós ita di'ak, hanesan, por ezemplu, iha Meratus ró na'in ninia rekorde, uluk sira iha operasaun fatin kuaze 30, fatin iha 30 área, ita mak sempre, Timor sempre nia rekorde iha ikus, maibé agora ita sai ona ba besik ona 10, ne'ebé ita espera katak tempu ruma ita sei sai di'ak liután. Iha treinamentu ne'e mak área iha administrasaun balu, iha área téknika hanesan operasaun ekipamentu ne'ebé balu, liuliu hanesan ba crane ne'ebé maka boot ne'e, ho crane ne'ebé mak ki'ik ne'e, ne'e hanesan ita nunka hetan iha tempu ne'ebá, entaun ida-ne'e treinamentu barak ne'e mai sira-ne'e, ita haruka sira ba Indonézia, Indonézia halo tiha sira mai fali kontinua treinamentu, treinadór sira iha ne'e, depois la'o di'ak, ida administrasaun balu ne'e hanesan sistema barak ne'ebé mak ita nunka adapta, ne'e foun ba ita-nia ema sira, maibé treinamentu la'o di'ak, sira hotu-hotu servisu ho di'ak. No iha treinamentu ne'e inklui husi feto hira no mane hira mak tuir iha treinamentu? Ida-ne'e ha'u seidauk, ha'u ladún iha rekorde, maibé ita iha feto lubuk ida mak envolve iha fatin-fatin, hotu-hotu iha feto lubuk ida mak envolve iha laran. Kliente, depois iha mós kontrola ba atividade sasán, iha kontrola ba armazén, kontrola ba yard, iha atividade ba inspesaun kontentór ne'ebé mak alfándega sira halo, iha odamatan tama sai ninian, ida-ne'e maka atividade ne'ebé mak ita halo. La iha problema ne'ebé, hanesan dezafiu boot ne'ebé, iha dezafiu sempre iha, maibé la signifika katak nia impaktu ba operasaun. Iha mudansa ne'ebé maka fó impaktu uitoan ba be portu maka bainhira hasa'e taxa, governu hasa'e taxa. Ida-ne'e fó impaktu uitoan ba volume be sasán ne'ebé mak tama. Iha mós governu loke luan odamatan iha naran sá, iha fronteira. Entaun kareta sira tama barak fali husi ne'ebá, sasán sira maioria husi Indonézia mai, sira liu fali iha ne'ebá. Ami estimasaun ne'e kada fulan ne'e ami bele lakon 300 to'o 450 kontentór hanesan ne'e, tanba governu loke luan odamatan fronteira, maske ita investe iha portu, maibé loke fali iha ne'ebá, entaun ema hotu uza ne'ebá, ita lakon volume ba ita-nia taxa ida-ne'e. Ida-ne'e mak hanesan dezafiu boot ida ne'ebé maka ami sei enfrenta agora iha futuru mai ne'ebé presiza governu tenke ser haree ba ida-ne'e. Saida mak governu bele haree maka bele regulariza be kareta sira tama husi be fronteira ne'e, tanba maioria sira mai ne'e sira kompañia la rejistu, sira mai fa'an ho kareta fila tiha, entaun governu mós lakon taxa, ita la iha employment ida ne'ebé maka sira halo, ne'ebé sira mai foti lukru de'it fila fali, ne'ebé presiza Regulariza, sira mós tenke ser selu buat ruma ne'ebé maka, liuliu ba kareta ne'ebé tama sai, i bele kareta ne'ebé la hatún iha fronteira ne'ebá, ita-nia kareta husi lokál mak lori mai para bele fó servisu mós ita-nia transporte, kompañia transporte lokál sira-ne'e. Se lae sira mós foti hotu, taxa ita lakon, ita-nia kompañia lokál sira transporte ne'e mós lakon servisu hotu. 150 milhões ne'e mai husi kompañia rasik, i 130 milhões ne'e mai husi governu. Planu ba ami mak ami sei esforsu an para bele atinje ita-nia misaun ou objetivu ne'ebé maka volume kontentór ne'e tenke ser sa'e iha futuru mai para bele fó benefísiu ba kompañia, mós bele fó benefísiu ba nasaun. Reportajen Domingas Amaral, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.